mukomeje kumva radiyo ijwi ry'Amerika ivugira i Washington DC mu kirundi n'ikinyarwanda. banywanyi inshuti zacu mwiriwe neza. mu Rwanda turi kuri FM 104.3 na 88.3. mu Burundi muratwumvira ku mirongo migufi metero 19 na metero 22. Perezida wa Tanzania John Magufuli aratabarutse asimbuwe na Vice Perezida we umutegarugori Samia Suluhu Hassan. Abanyapolitiki bo mu karere ka Afurika y'Uburasirazuba barabivugaho iki? ikintu yoshimikira ko cyane mu bintu cyane Magufuli atitayeho cyane ibijanye n'imibano mu karere, mu bibazo byo mu karere, ariko na cyane Magufuli yafashe neza cyane ikibazo cy'ikiza cya coronavirus. Uyu ni inararibonye Leonard Nyangoma, akaba n'umuyobozi w'ishyaka CNDD ritavuga rumwe na leta y'u Burundi. Muri aya makuru kandi turarebera hamwe n'ibyo abaturage ba Tanzania bategereje ku mukuru w'igihugu wabo mushya Madame Samia Suluhu Hassan. Inyeshyamba za ADF zimaze kwica abaturage barenga 200 mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuva mu kwezi kwa mbere gushize, n'umuryango w'abibumbye ubivuga. Naho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Abashinwa n'Abanyamerika bararebana ayingwe mu nama y'abakuru ba diplomasi yabo ya mbere y'ubutegetsi bwa President Joe Biden. Izi ni ingingo z'ingenzi rero z'amakuru twabateguriye, mu kanya gato cyane turayarambura, mube hafi. Muri kumwe na Thomas Kanirindi. Amakuru yo hirya no hino ku isi. Ambasaderi wa Ethiopia muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Berane Kidane Mariam uherutse kwegura ku mirimo ye arasaba imishyikirano y'amahoro ku ntambara yo muri Tigreya. Iyi nkuru murayigezwaho na Fidel Niyongabo. Yatanze imihoho kubera impungenge yari afise ku bwicanyi bukabije bwabereye mu ntara ya Tigre. Yasabye ko haba ibiganiro hagati ya leta ya Ethiopia n'abayobozi b'intara ya Tigre irengero ryabo ritazwi. Berane Kidane Mariam yari umudiplomate akomeye muri ambasade ya Ethiopia i Washington gushika mu ntango z'uku kwezi kwa gatatu. Mu kiganiro yahaye itorokanizo ry'amakuru ryo muri Amerika Associated Press ku muhingamo w'ejo kuwa kane, yaragabishije ko ingwano ibandanya mu ntara ya Tigre izogira ingaruka zikomeye cyane muri ako karere. Amenyesha ko inyishu iciye mu mahoro n'ibiganiro ariyo itegerezwa gushigwa imbere. Avuga ko atari uko atamahoro azoboneka. Amakuru atangazwa avuga ko abantu bari hagati y'ibihumbi 60 n'ibihumbi 70 bapfuye mu ngwano irikiraba mu ntara ya Tigre kuva mu kwezi kwa11 mu mwaka uheze w'ibihumbi 2020. Benshi mu bahitanywe n'iyo ngwano n'abasivile cyane cyane abakiri bato. Nta gitigiri cy'abahitanywe n'iyo ngwano abategetsi ba Ethiopia baratanga. Berane Kidane Mariam yatanze imihoho mu mabanga yo guserukira igihugu ciwe muri Amerika ku itariki 10 z'ukwezi kwa gatatu, aturuka mu ntara ya Tigre. Yamara avuga ko kuba ava muri iyo ntara ataruhara vyagize ku ngingo yiwe yo kuvuga ko ingwano iri kibera muri iyo ntara ari honyabwoko. Amenyesha ko kubona ubwicanyi bukabije buriko bukorwa muri iyo ntambara adashobora kuvyihanganira. Umuryango w'abibumbye uratangaza ko abaturage barenga 200 bamaze kwicwa n'inyeshyamba za ADF mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuva mu kwezi kwa mbere gushize. Abandi baturage barenga ibihumbi 40 bavuye mu byabo kubera rero ADF. Nabyo tubibaze Fidel Niyongabo. Ni nyuma y'ibitero byabo bagwanye vyiyongeye mu buraruko bushira ubuseruko bw'igihugu. Iyo nkuru yatangajwe n'ishirahamwe mpuzamakungu uno munsi kwa gatanu. Ishami ry'ishirahamwe ONU ryitaye impunzi ku isi HCR rimenyesha ko ibitero by'abagwanyi b'umugwi ADF vyiyongeye bikomeye cyane. Umuvugizi w'iryo shirahamwe Babar Balok avuga ko kuva mu ntango z'umwaka ibitero vyagirizwa abo bagwanyi vyahitanye abantu bagera ku 200, komeretsa abandi batari bake, mu gihe abavuye mu zabo barenga ibihumbi 40 mu karere ka Beni na Ituri mu ntara ya Kivu yo mu buraruko. Mu kiringo kiri munsi y'amezi 3 abagwanyi b'umugwi ADF
bagirizwa ko bakoze ibitero mu bigwati 25 baturira amazu atari make bongera banyuruza abantu barenga 70. Umugwi ADF ni uzwi ko wiha ingumbi kurusha iyindi migwi y'abagwanyi 122 igeramiye akarere ko mu buseruko bwa Kongo. Uwo mugwi wishe abantu bagera ku 400 mu mwaka wa 2020, wishe abasivile barenga 1200 mu karere ka Beni konyene kuva mu mwaka wa 2017. Ubwicanyi bukabije buraba kenshi kuva igisirikare cya leta gitanguye ibitero vyo kubutuza mu kwezi kw'icumi mu mwaka wa 2019. Abavanywe mu zabo bavuga ko babayeho nabi cyane muri iki gihe, aho batagira uburaro, ibifungurwa, amazi n'abitaho amagara yabo. Radio Ijwi ry'Amerika. Abaturage ba Repubulika ya Kongo bakunze kwita Kongo Brazzaville bazaba bari mu matora y'umukuru w'igihugu ku cyumweru. General Denis Sassou Nguesso, umukambwe w'imyaka 77 y'amavuko irimo 36 amaze ku butegetsi, arabasaba indi manda y'imyaka 5 kandi niwe uhabwa cyane amahirwe yo gutorwa. Fidel Niyongabo arakomeza kuri iyi nkuru. Yiyembeje kunagura ubutunzi bw'igihugu bwifashe nabi muri iki gihe yariko ariyamamaza imbere y'amatora azoba ku munsi w'Imana. Sassou Nguesso afise imyaka 77 muri iki gihe azohiganwa n'abakandida batavuga rumwe na leta yiwe 6 mu matora yo ku munsi w'Imana yanebaguwe bikomeye na Eklezia Katolika hamwe n'abaharanira demokrasi n'agateka ka muntu mu gihugu. Nguesso azwi kuba amaze ikiringo kirekire cyane ku butegetsi, yatangaje ko azokoresha uburyo amenyereye amabanga yiwe kugira anagura ubutunzi bw'igihugu businzikajwe n'amadeni niyo yatsindira ikindi kiringo c'imyaka 5. Yatangaje ko abanyagihugu bakeneye umuntu amenyereye amabanga ajejwe, ko azobikoresha mu ntumbero yo gufasha urwaruka rw'igihugu ciwe. Umukandida mwegereye cyane Guy Brice Parfait Kolela yahoze ari umushikiranganji yarangije mu kibanza ca kabiri n'ibice 15% vy'amajwi mu matora yabayemwo ibibazo mu mwaka w'2016. Abakandida barangije mu kibanza ca kabiri n'ica gatatu bahavuye bahagarikwa inyuma yuko bagiriwe n'ivyaha vy'uko bari bafise ibigwanisho mu buryo budaciye mu mategeko. Mu gikorwa ciwe cyo kwiyamamaza, Kolela yemeye guhindura ibintu hamwe no kugwanya ruswa yatsi indaro mu gihugu. Yamara bitegereza ibintu bavuga ko atamahirwe afise yo gutsinda Denis Sassou Nguesso afise abamushigikiye agenzura inzego zose zikomeye z'igihugu. Perezida wa Uganda Yoweri Museveni yatwaye mu nkiko ibitangazamakuru byavuze ko we n'abantu be ba hafi bikingije COVID-19 mbere cyane yuko inkingo za mbere zigera mu gihugu cye. Eugene Mukankusi aratubwira inkuru irambuye. Abunganira Perezida Yoweri Museveni mu mategeko bavuze ko yareze ikinyamakuru cyigenga muri Uganda, The Daily Monitor. Ku itariki ya 23 y'ukwezi gushize kwa kabiri, iki kinyamakuru cyatangaje inkuru yasohotse mbere mu kinyamakuru cyo muri Amerika, The Wall Street Journal, yari ifite umutwe ugira uti abari hafi cyane ya Perezida Yoweri Museveni bahawe inkingo zaturutse mu isosiyete y'imiti Sinopharm ya leta y'Ubushinwa. Hakurikijwe iperereza rya The Wall Street Journal, igikorwa cya guverinoma y'Ubushinwa cyari kigamije kwamamaza inkingo zabo. Ibintu nk'ibyo byatangajwe no mu gihugu cya Peru no ku birwa bya Philippines. Icyo kinyamakuru cyavuze ko muri Peru abantu hafi 500 bakoranaga muri politiki barimo Perezida Martin Vizcarra bahawe urukingo mu ibanga rwari rurimo kugeragezwa. Uko ikirego kibivuga, iyo nkuru yatangajwe na The Daily Monitor yari ifite icyihishe inyuma. Abunganira Perezida Museveni bavuze ko iyo nkuru yamwerekanye nk'umuntu ukora amanyanga udakwiye kugirirwa icyizere. Banongeraho ko iyo nkuru yagaragaje Museveni nk'uwatwaye umwanya w'abakozi bazi imbere mu kurwanya COVID-19 hamwe n'andi matsinda azi imbere mu bashobora kwandura iki cyorezo mu buryo bworoshye, yitwaje umwanya ariho n'inshingano ze. Umuyobozi wa Daily Monitor, Tony Glencross, avuga ko iki ari ikinyamakuru cyigenga gifite uburenganzira bwo gutangaza inkuru cyumva abagikurikira bakeneye kumenya. Akavuga ko nta yandi mahirwe bahawe kandi ko ubu barimo gutegura uburyo bwo kwiregura. Uyu muyobozi yongeraho ko mu bintu nk'ibi urukiko rutegeka kwiyunga. Ati nibidashoboka ubwo nibwo tuzahangana mu rukiko. Ikinyamakuru gifite iminsi 15 yo kwandikira urukiko kiregura. Noneho tuze hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho abayobozi ba diplomasi b'iki gihugu n'abo Bushinwa bateranye amagambo akarishye mu nama yabo ya mbere y'ubutegetsi bwa President Joe Biden. Iyi nama yatangiye ejo kuwa kane i Anchorage, umujyi wa mbere munini wa leta ya Alaska mu burengerazuba bw'amajyaruguru ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku nkengero z'inyanja ya Pasifika. Intumwa za Amerika ziyobowe na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga
Anthony Blinken n'umujyanama wa perezida Joe Biden mu by'umutekano Jake Sullivan. Iz'Ubushinwa zikuriwe n'umuyobozi w'urwego rw'ububanyi n'amahanga rw'ishyaka rimwe rukumbi rya gikomunisite ry'Ubushinwa Yang Jiechi na minisitiri w'ububanyi n'amahanga Wang Yi. Agifungura inama, Blinken yahise atanga ishusho y'ibiganiro. Ati tuzavuga ku mpungenge zikomeye dufite ku bikorwa by'Ubushinwa ku baturage babwo b'abayisilamu bo mu bwoko bw'aba Uighur biganje mu ntara ya Xinjiang iri mu majyaruguru y'uburengerazuba bw'Ubushinwa. Leta Zunze Ubumwe za Amerika ivuga ko barimo bakorerwa jenoside. Ibindi bibazo Blinken yavuze birimo ibya Hong Kong, Taiwan n'ibitero by'ikoranabuhanga cyber attack mu gifaransa by'Ubushinwa kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Blinken yanzuye avuga ko ibi bikorwa byose by'Ubushinwa bibangamiye amahame agenga umudendezo w'isi. Mu gisubizo cye, umuyobozi w'urwego rw'ububanyi n'amahanga rw'ishyaka rya gikomunisite ry'Ubushinwa Yang Jiechi yavuze ijambo ry'iminota 15 mu Gishinwa abanyamerika badasemurirwa. Yavuze ko Ubushinwa budashaka na gato ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika yivanga mu bibazo byabwo bwite kandi ko buzafata ibyemezo bikwiye byo kubyivuna. Yareze Amerika gukoresha ubuhangange bwihariye mu bya politiki n'ubukungu ifite kugira ngo ikandamize ibindi bihugu yishyiriraho amategeko ndengamipaka. Ati ibyo birakabije. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'Ubushinwa Wang Yi nawe yamaganye ibihano Leta Zunze Ubumwe za Amerika yafatiye abategetsi b'Ubushinwa 24 ejo bundi kuwa gatatu kubera ibibazo bya Hong Kong. Ati suko wakira abashyitsi. Impande zombi zateranye amagambo baregana ko barenze ku myitwarire n'ikinyabupfura bya diplomasi. Inama ariko irakomeza uyu munsi, gusa impande zombi zivuga ko nta gitangaza ziyitezemo. Radio Ijwi ry'Amerika ivugira Washington DC mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Mudukurikire no kuri internet @, radio yacu voa.com. Noneho amakuru y'ibiyaga bigari. Nyuma y'urupfu rwa President John Magufuli, Tanzania ifite umukuru w'igihugu wa gatandatu, umutegarugori Samia Suluhu Hassan wari usanzwe ari Vice President wa Magufuli yarahiye uyu munsi kugira ngo azarangize manda yabo batorewe ishigaje imyaka 4 n'igice. Abaye umukuru w'igihugu cya Tanzania wa mbere na mbere w'umugore. Ni ibice abaturage bategereje kuri President wabo mushya Samia Suluhu Hassan. Tubibaze mugenzi wacu Pierre Claver niyo nkuru uri Kigali mu Rwanda. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza. Uyu n'umufasoni Samia Suluhu Hassan ariko ararahira kugira ngo atangure amabanga y'umukuru w'igihugu ca Tanzania. Yarahiye kuri uyu wa gatanu imbere ya leta, inama nshingamateka na sentare yubahiriza ibwirizwa shingiro. Ni nyuma y'urupfu rwahitanye nyakwigendera perezida w'ico gihugu John Pombe Magufuli. Nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria. Samia Suluhu Hassan, umukuru w'igihugu wa mbere w'umugore agiye gutwara ico gihugu, yemeje kubaha amategeko yose agenga igihugu, gutwarira neza bose atanumwe akumiriye, kubahiriza uburenganzira bwa kiremwa muntu, kudatwaza umukazo no kumvikanisha abatanzania. Nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri. Samia Suluhu Hassan arindiriwe n'amabanga akomeye nk'uko abahinga co kimwe n'abatavuga rumwe na leta ya Tanzania bavyemeza. Muri ivyo harimo kunagura igisata ca demokarasi, ubwisanzure mu gushikiriza ivyumviro, iyubahirizwa ry'agateka kazina muntu, ubwigenge bw'itangazamakuru n'ibindi. Nk'akarorero, umugambi Chadema ukomeye mu bitavuga rumwe na leta watangaje ko ufise abanywanyi bawo barenga 200 bafunzwe kubera ivyaha bifitanye isano n'amatora yabaye ku mwaka uheze.
uwo mugambwe witeze ko abo barekugwa co kimwe n'abandi baharaniye agateka kazina muntu n'abamenyeshamakuru bafunzwe. Ikindi gisata kimurindiriye nico kugwanya ibiturire no kugwanya ivyaha vyambukiranya imipaka. Ibi nawe nyene arabifise mu myitwarariko. Perezida Samia Suluhu Hassan yabibwiye umunyamakuru w'ijwi ry'Amerika mu mwaka w'ibihumbi 2016 yarusha muri Tanzania, yariko akebura igipolisi n'abandi bakora muri ico gisata. Maendeleo ya watu kuvuka mipaka na uhuru wa kuingia. Agira ati ikibazo c'abagizi ba nabi bambuka imipaka nticoroca na gato, gisaba inguvu za benshi. Ati ni kimwe n'ubukozi bw'ikibi bujanye n'ubuhinga bwa none bwo gutumanatumana amakuru kuko buguma buhinduka buri mwanya. Ati yiyongera ko rero ibicuruzwa nk'imodokari n'ibindi, eka mbere n'urudandazwa rw'abantu usanga biva mu gihugu kimwe bikaja mu kindi, barabigituma hama bafata ingingo zibereye kupanga mipango ya baadaye kuendana na maendeleo yanavyokwenda. Na Mufasoni avuga make n'ijwi yiyoroheje. Iradiyo ya Mongereza BBC yamubaje igituma, nawe yishura ati sifisi ijwi ryo hejuru nk'abandi ba Tanzania, mvuga nitonze, ariko kugira ngo utange itegeko abantu bagutahure ntibikenewe ko usemerera. Ndashobora kukubwira n'ijwi ryiyoroheje buke buke, ariko nakaze kandi nashimitse. Akunze kuboneka agira ingendo zidategujwe mu biro vy'abakozi ba leta kuraba ko batonze ku kazi ku masaha n'ingene bakora akazi kabo. Gusaha abahinga bemeza ko agifise igikorwa kuko abatanzaniya bazwi ko badakunda akazi cane. Umwe mu bamwegereye yemera ikinyamakuru Reuters ko ari mu bantu batakunda umurongo igihugu cari gitwawemwo gusa nk'uw'intwaro z'umukazo, aho abatavuga rumwe na leta canke undi wese avuga ibitagenda neza atihanganirwa. Uwo yagize ati sinkekeranya ko hagiye kuba impinduka zikomeye ku ntwaro ya Samia Suluhu. Abandi bahinga harimwo n'abigisha muri za kaminuza nka Aikande Kwayu canke umunyamategeko Fatuma Karume bemeza ko Samia Suluhu Hassan adashobora gutwara nka Magufuli batazira Bildoza. Bagize bati nta wigeze amubona akura abategetsi mu ruhame canke atukana n'abatavuga rumwe na leta. Ashobora kubabona kure niyaronka abamufasha beza. Aratandukanye cane n'uwo asubiriye, aricishije bugufi kandi aboneka nk'umutegetsi ashira hamwe abantu akabumvikanisha. Ikindi naco ava muri Zanzibar bigishijwe ingendo yo kubaha abantu kuko kubwabo muzoteba mugahurira mu itongo ry'abapfuye. Urundi rugamba rutoroshe abahinga bavuga ko abwirizwa kwitwararika nubwo kurwanya ikiza c'umugera wa corona. Muri ico gihugu Perezida Magufuli yari yatangaje ko ico kiza atakihari, ndetse ahamagarira abantu kunywa imiti y'igitanzaniya atari yo kwa muganga, kutambara ubufukamunwa n'ibindi. Igihe ibindi bihugu vyahagarika ingendo bigafata ingingo zo kugara amashuri n'amasengero n'ibindi bibanza bihurirwamwo n'abantu benshi, muri Tanzania nta ngingo n'imwe nk'iyo yafashwe. Perezida Magufuli yahamagariye abantu gusenga gusa. Yamara igihe Perezida mushasha yaja kunamira ikiziga ca Magufuli, Samia Suluhu Hassan, abamugendanira n'abamucungerera ubuzima babonetse bose bambaye ubufukamunwa kandi bategeranye kuri uyu wa kane. Samia Suluhu Hassan no mu Islamu w'imyaka 61 yavukiye mu gihugu ca Zanzibar, izinga ryegamiye ico gihugu ariko burisigaye ryigenga rikagira n'umukuru w'igihugu waryo. Yizewe n'umugambwe umaze imyaka irenga 30 ku butegetsi CCM kubicegera canya kwigendera Perezida Magufuli mu mwaka w'ibihumbi 2015. Yarabaye mu nzego za leta mu bibanza bitari bike bikomeye nk'umushikiranganji kuva mu mwaka w'ibihumbi 2000. Perezida Samia Suluhu Hassan aje kurangiza ikiringo kigira kabiri canya kwigendera Perezida John Pombo Magufuli gushika mu mwaka w'ibihumbi 2025. Mwenyezi Mungu nisaidie. Pierre Claver Nkuru, Kigali, kubwijwe ry'Amerika. Tukivuga kuri urupfu rwa President John Magufuli usimbuwe rero na Vice Perezida we umutegarugori Samia Suluhu Hassan, abanyapolitiki bo mu karere ka Afurika y'Uburasirazuba babivugaho iki? Mugenzi wacu Frederic Nkundikije yaganiriye n'inararibonye Leonard Nyangoma, umuyobozi w'ishyaka CNDD ritavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Burundi. Urupfu rw'ivu nyinshi rwaratubabaje, ndetse tuboneyeho n'akaryo ko guhoza abanyagihugu b'abanyatanzania, abanyagihugu bo mu karere k'ibihugu byo mu buseruko, abanyafurika bose. Ntirwaga igitarambuka, yavuzwe yuko yari asanganywe
akagwara, naho byaboneka ko ari umuntu afise inguvu, imbaraga nyinshi zo gukunda ibikorwa. Hanyuma ico twoshima mu ntwaro yiwe, mu mwanya muto, imyaka 5, Magufuli yarakoze ibintu byinshi cyane, ku buryo itunga ry'igihugu ryongerekanye inshuro 3 zose. Tanzania kiba igihugu kiri mu bihugu vya mbere bitunze byo muri Afrika, kare cari kure cane gose. Yarubatse ibiraro, yarubatse amabarabara, ivyo imvugo yajana n'ingiro, amasoko nta nguvu, yarongerekanye gose, nta buyaya yari afise. Hanyuma yaragwanije igiturire cari caramunze igihugu ca Tanzania, n'ubu nihe apfuye atari bwabiheze. Yaragwanije cane igiturire ku buryo mu mwaka wa mbere bavuga ko yinjije mu kigega ca leta amamiliyarde zishika hafi 2 z'amadolari y'abanyamerika y'amafaranga avanye mu basuma bari banyonyeje igihugu ca Tanzania. Gusa Magufuli ntiyitayeho cane ivy'akarere, cane yitayeho igihugu ciwe. Iruhande y'ivyo bintu vyiza vyose muvuga ko yakoze, hari n'abavuga ko hagati y'akazira muntu katari kifashe neza, eka mu bwigenge bw'ibinyamakuru aho muhavuga kwiga. Ivyo nivyo ntubeshe kweri, kuko jewe byarantangaje, kuko mu ntango Magufuli akiza jewe narasohoye amatangazo, amajambo navuga niwe natanga akarorero ko agiye kuba akarorero keza mu karere no muri Afurika, ko agira abusubirizi koko wanyerere. Ariko ivyo vy'agateka ka muntu vyo kwima ijambo abanyagihugu yarabigize, kandi ku bintu bitumvikana nk'imigambwe itavuga rumwe ntawe arakirukura mu kanwa. Ibinyamakuru ntibyashobora kwandika ngo bashobore gukebura leta. Abashinga amateka uko nyene yirirwa arata abantu mu munyororo, batavuga rumwe nawe inyuma y'amatora kubera bamukebuye, bamuneguye, barapfuzwe, abandi baca barahunga. N'uwari yamusa amazwi menshi ngira atundi uretse umuharamu mwumva, yaciye ahungira mu bihugu vya Buraya. Ico caramugoye. Hanyuma ikindi nuvuga camugoye ni ibijanye n'akarere, kuko Tanzania n'igihugu gifise uburemere bunini cane mu karere rwose. Ni vyiza gutanga akarorero kurwanya ruswa n'ibindi, kuko ibikorwa ni vyiza cane. Ariko Tanzania nico gihugu gifise uburemere kinini, ico cari kuba imoteri y'ibihugu vyo mu karere vyo mu buseruko. Hanyuma ivyo ntiyavyitayeho cane. Uyu munsi nk'uko mubizi, umutegetsi mushasha w'igihugu ca Tanzania ahora vice president Mufasoni Samia Suluhu Hassan yarahiye mu mabanga yo kurongora igihugu. Ibintu mwiteze mu butegetsi bw'uyu Mufasoni ni nk'ibi? Mu by'ukuri uwo mukenyezi jewe n'ubwa mbere ndamubona ntawe narinzi, sinzi ko afiswe ari umuntu ishaka ryo gukunda ibikorwa, ariko hazokorana n'abandi ndavyiyumvira. Ikintu yoshimikira ko cane mu bintu cane Magufuli atitayeho cane ibijanye n'imibano mu karere, ibibazo vyo mu karere. Ariko na cane Magufuli yafashe minenegwe cane ikibazo c'ikiza ca coronavirus. Ngira ngo murabizi yuko yivugira ngo umuti wavyo no gusenga gusa, kwa Nkurunziza muravyibuka. Ivyo nivyo yivugira gusa, ku buryo wewe atemera kwiriho ubwiye. Nico gituma rero uwo mukenyezi agiye kurongora igihugu yari ikibazo yocicarira cane. Komisiyo y'igihugu ishinzwe gutahura ukuri n'ubwiyunge bw'abarundi Sever iratangaza ko yabonye mu binogo rusange imirambo y'abantu barenga 1,400 bishwe mu 1972 mu ntara ya Bururi. Ni inkuru ya mugenzi wacu Eloge Wilikaneza ukorera mu biro by'ijwi rya Amerika i Nairobi muri Kenya. Umuguseveri umenyesha ko ibinogo vyatowe hafatiwe ku makuru yatanzwe n'abanyagihugu bo mu ntara ya Bururi mu manuko bw'u Burundi bari bafite ubwenge ico gihe. Wongera ko babuhaye amakuru ari abarundi bo mu bwoko bwose, abahutu n'abatutsi. Mu kiganiro yahaye abanyamakuru ku mugwa mukuru w'ubutunzi Bujumbura kuri uyu wa gatanu, yerekana ibikorwa vyo kuzura ibisigarira vy'abantu bishwe mu rwimo rw'1972 i Bururi bigeze. Umukuru wa Sever yasiguye ko ari abandi bantu benshi batazwi igitigiri batawe mu nzuzi, abandi basangukira mu mashamba. Pierre Claver Ndayicari
by'ababitaweho byongeye ibisigara by'abantu 1,455 nibyo byatuwe muri ibyo binogo rusangi 11. Yamara hari n'abandi benshi bishwe bakaza mu nzuzi nka Sibuvyaye, Jiji na Murenge. Umugizeve ntiwoshobora kubatora. Hari n'abatawe mu mashamba baribwa n'ibikoko. Ndayicariye atwara umurwi wo kunywanisha abarundi no kurekuriranira yavuze imico imwe imwe y'abishwe mu makomine yagize intara ya Bururi. Harimo abayobozi b'amashuri, abigisha bo mu mashuri yisumbuye, abo mu mashuri y'intango, abadandaza, abanyamyuga, abakozi ba leta, abarimyi n'aborozi batunze, abanyeshure barimo n'abo mu mashuri y'intango, abasirikare n'abandi. Ibikorwa vy'umurwi Sever vyo kuzura ibisigarira vy'abishwe mu 1972 gusa, urwimo rwahitanye abahutu benshi kurusha abatutsi, vyateye impari mu kiringo c'umwaka ushize, n'ubwo Ndayicariye yasiguye ko buno bwicanyi bwitaweho kurusha ubundi bitewe n'uko amasura ariko arashira. Mu kwezi kwa mbere hagati y'uyu mwaka, abaserukira amadini barakoranye n'abarongoye Sever babwira ko babona ibintu. Musenyeri mukuru Bernard Ntawuturi yigeze kubicegera c'umukuru w'uwo murwi, yahanuye ko hoba gutohoza kurusha. Abivuga afatiye ku karorero kabiwe yabuze mu 1993 h'abahutu mu ntara zitandukanye birara mu batutsi nyuma y'iyicwa rya Perezida Melchior Ndadaye yabaye umukuru w'igihugu wa mbere wo mu bwoko bw'abahutu atwaye Burundi abanje no gutsinda amatora. Muri 1993 je yiyuhiga gutora abana basizwe na mukuru wacu. Nasanze imivyimba iriko iratemba iboshe mu ruvubu. Beye imivyimba yashikiye yahebeye. Rero cyamaze mbe mukuru wacu yari cyane yari. Uwo mubabaro tugendana kizodukiza ubwo tumenye ukuri, kandi uko kuri kuzova n'uruhande n'ubusa. Severi bayihemana ikomeye cyane, uwacana ibijya byo hejuru, ariko Severi turi hasi mu bitugu bakanayironderera uburyo Uburundi buzokira tukirama. Musenyeri Joseph Kimararungu wo mu diocese ya Gitega hagati na hagati mu Burundi we yahanuye ko hobaho ubuhinga bugezweho mu gutororokanya ibisigarira vy'abishwe. Ibintu uko atari byize nuko kuko tubaga twari bagiye ku bitigeze Severi kurakora y'iteja bagira bati muriko murashira anasana particulier sur les événements de 1972 pour incriminer bamwe ariko tuzi ko ntabwo byabaye aje no kubera kugenda ari ikintu fatira ikindi nagira ko Severi ko ifite la technicité qu'il faut ku buryo ataruko biterasone muri kiramugire narija ariko abatizeye ngo Severi cyane hari amafoto ku video ku rubuga. Umukuru wa Sever amenyesha ko imiryango yabuze ababona ivyabo mu rwimo rwo mu 1972 isaba leta impozamarira canke inshumbusho hamwe no kugira imigirwa ikurikira iyo umuntu apfuye mu Burundi, no kuvuga kugandara no kuganduka. Eroje Urikaneza, Ijwi rya Amerika. Ijwi rya Amerika. Noneho tujye i Kigali mu Rwanda, twiteze iki muri siporo n'imikino muri iki gihugu muri iyi wikendi? Amagare na volleyball tubibaze umunyamakuru wacu wa siporo mu Rwanda Jean Claude Munyandinda. Mu mukino wo gusiganwa ku magare, abakinnyi 15 b'ikipe y'igihugu Team Rwanda bamaze kwinjira mu mwiherero mu rwego rwo kwitegura isiganwa mpuzamahanga Tour du Rwanda riteganyijwe hagati y'itariki ya 2 n'iya 9 mu kwezi kwa gatanu. Abo bakinnyi bazatoranywamo 6 bazaseruka muri risiganwa rizaba riteguwe ku nshuro yaryo ya gatatu kuva ryazamurwa mu ntera rikajya ku gipimo cya 2 n'igice kimwe. Ntabwo ari ikipe ya Team Rwanda izaseruka yonyine mu bakinnyi b'Abanyarwanda, kuko Benediction y'Urubavu na Saka y'uruganda rw'ibinyobwa rwa Skol nazo zizaba zabukereye. Mu makipe azaturuka hanze y'u Rwanda hari asanzwe hatana ku rwego rw'isi, hakaba amakipe yabigize umwuga, amakipe yo ku rwego rw'imigabane tutibagiwe n'amakipe y'ibihugu. Muri aya makipe y'ibihugu, ikipe ya Eritrea kera kabaye yamaze gutangaza ko izitabira Tour du Rwanda y'uyu mwaka, nubwo mu mezi make ashize yari yavuze ko itazashobora kuboneka. Mu mukino w'intoki wa volleyball, urutonde rw'abakandida bifuza kuyobora ishyirahamwe ry'uyu mukino mu Rwanda FRVB muri manda nshya rwamaze kujya ahagaragara. Abiyamamaza bigabanyije mu bikundi bibiri, buri mukandida ku mwanya wa
perezidansi akaba afite itsinda ry'abo bashobora gufatanya aramutse atowe. Igikundi cya mbere cyowe n'umukandida Julius Kansime Kagarama ku mwanya wa perezida, waba yungirijwe na Calixte Kabera nka visi perezida wa mbere, Emmanuel Kamana waza ari visi perezida wa kabiri, hakaza Bernard Ndayambaje ku mwanya w'umunyamabanga na Grace Karigirwa wiyamamaza ku mwanya w'umubitsi. Urundi ruhande rurangajwe imbere na Providence Mukamurenzi wiyamamaza nka presidente. Ku rutonde rw'abo bashobora gukorana aramutse atowe hari Samusoni Hategekimana nka visi perezida wa mbere, Jean-Luc Ndayicengurukiye waba visi perezida wa kabiri, hakaba kandi Adalbert Mfashimana ku mwanya w'umunyamabanga na Dieudonné Sengirankabo waba umubitsi. Yari Claude Munyandinda i Kigali. Jean-Claude Munyandinda urakoze, kandi ni wowe udushoreje aya makuru. Nshuti zacu mbashimiye ko mwayakurikiye, mukomeze mugubwe neza na gahunda za radiyo yanyu Ijwi ry'Amerika. Murakarama.